Halo, kembali lagi dengan saya Sam dari Sampas Control Cycle. Kali ini ada rem press engine ya. Saya akan buatkan engine mounting dari mesin Honda Tiger. Nah, untuk kelanjutan prosesnya, tonton terus sampai habis dan doakan. Yuk, let's go. Kita siapkan kertas atau kardus ya, spidol sama gunting buat pengemalan si engine mounting. Langsung saja kita mal. Guys, plat engine mounting buat belakang udah selesai ya. Sekarang lanjut ke bagian pemasangan. Jadi setelah yang belakang, lanjut pengemalan yang atas sama yang depan. Belakang udah kepasang ya. Sekarang proses lanjut ke bagian atas. Nah, biasa pakai kertas kita mal yang atas sama yang bawah.
kita gerinda, udah finishing akhir ya, udah dihalusin. Sekarang lanjut kita pemasangan. Oke, ini hasil dari pembikinan engine mounting ya di basic Honda Tiger. Nah ini nanti lanjut ke bagian tangki, spakbor semuanya. Makanya pantau terus channelnya Sam Custom Motorcycle. Jangan lupa subscribe, like, and comment.